Здравствуйте, я нахожусь около церкви Часовни у станции метро Ломоносовская, и я хочу вам прочитать небольшой отрывок из перевода на эсперанто романа Достоевского «Преступление и наказание». В отрывке идет речь о том, как Раскольников, спрятав топор под пальто, идет к старухе-процентщице. La pordo same kiel antaŭe malfermiĝis je la streta fendo, kaj denove du akraj malfidemaj okuloj pikis lin el malhelo. Raskolnikov konfuziĝis kaj preskaŭ faris gravan eraron. Timante, ke ŝi ne kuraĝos resti kun li duope, kaj ne esperante ke lia aspekto forigos ŝian malfidon, li prenis la anson kaj tiris al si la pordon, ke la oldulino ne povu refermi ĝin. Ŝi nek retiris la pordon al si, nek ellasis la anson, kaj pro tio li preskaŭ eltiris ŝin kune kun la pordo al la ŝtuparo. Vidante ke ŝi staras en la kadro de la pordo, barante la vojon, li ekiris rekte kontraŭ ŝin. Tiu timide saltis, volis diri ion, sed ne povis kaj rigardis lin per rondaj okuloj. Bonan vesperon, Alona Ivanna, li komencis laŭeble senĝene, sed la voĉo malobeis lin, rompiĝis kaj ekvibris. Por vi mi alportis aĵon, sed prefere ni venu ĉi tien al lumo. Kaj lasinte ŝin, li sen invito eniris la ĉambron. La ondulino kuretis post lin, ŝia lango malnodiĝis. Dio, por kiu vi? Kiu vi estas? Kion vi volas? Pardonu, Alona Ivanovna, via konato Raskolnikov, jen mi alportis la garantiaĵon, kiun mi antaŭ nelonge promesis, kaj li etendis al ŝi la garantiaĵon.